Язмашу не безнің білән. Бошта ширкандырып, нәфрәт білән қарата. Әсіңіннан ертқаш көзлерін ғайләкәр қысып, қышқыра жиханға. Қарағыз! Әй! Ол аны ярата! Толаштыра, қоғыштыра, елаштыра, жалқын істей сиютына су себеп сүндіре, соташтыра, бір-біріңе елаштыра, башқа ойрылышмасқа күндіре. Күндіре, түкірау сенің хисләріңе. Аңа қызық, язмыш ойны, язмыш күлі, әшул уақыт туры қарап көзләріңе. Саф мәхәббәт башын сала бетә.